Salamat sa naghatag para tagaan ka upusan. Salamat. Salamat. O sundin ninyo kung sa isulod, eraser. Eraser ang Caitlin. Ay, salamat. Eraser ang isulod ha. Thank you. Thank you. Salamat. Kanta. Tagaan ta ug usan. Ikan. Salamat. Kay sudlan ni og mga eraser. Madala. Thank you. Uy, sa kiingon. Thank you. Thank you. Salamat. Dara boys. Salamat. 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 Salamat boys. Salamat. So that is eraser. O crayon kung di kayo. Thank you. Thank you. O sa ingon. Salamat. Ano to be? Salamat. Salamat. Ay, very good. Thank you.